في مباراة أخرى، أكد مدرب ولاعبي شباب بلوزداد أن فريقهم أدى ما عليه في لقائه ضد شباب قسنطينة، خاصة على مستوى الدفاع، بعد أن حققوا أول فوز داخل الديار سيسمح لهم بالتحضير الجيد للمباراة القادمة، في حين أكد لاعبو شباب قسنطينة على ضرورة التعويض في اللقاء القادم أمام اتحاد الحراش. في ميكروفون الزميل فاروق خليف. On est toujours content quand on gagne, on est content quand l'équipe fait ce qu'on a précisé, ce qu'on a demandé de faire. C'est-à-dire qu'on mettait en cause notre bloc défensif, notre capacité à bien défendre. Bon, on a montré aujourd'hui qu'on pouvait ne pas prendre de but et qu'on était aussi capable d'en marquer, même si par moments ça a été un peu difficile en première mi-temps. Constantine a donné une bonne réplique. Le point de vue à l'extérieur. Devant notre public, il fallait une première victoire à domicile. الحمد لله, on a réussi à faire ça avec art et manière. الحمد لله، حققنا 3 points, c'est l'essentiel. جينا الماتش الموف، ان شاء الله نحضروا bien comme il faut. عندنا 3 jours ولا باش نحضروا الاخر. ان شاء الله احنا رانا في سلسله تاع نتائج ايجابيه، ان شاء الله على لا نكملوا كيما هكا ان شاء الله. La réaction ما كانتش، c'est vrai، عندنا ما على باليش، même contre l'USMA كي ماركاو لنا راحت لنا la réaction، ما كاش. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، prochain match لازم la victoire، 3 points، ما كاش هضره واحده اخرى. هذه هي، match nul ما يساعدناش، راح تلعب في ستادك، لو كان نخسروا تزيدوا ولا match nul يدخل ال doute.